مرحبا، اليوم راح ناخذ موضوع جديد هو ال Urinary Tract Obstruction or Obstructive Uropathy. Obstructive lesions of the urinary tract increase susceptibility to infection and to stone formation. أكيد لما أنا عندي obstruction لل outflow of urine راح يصير stasis of urine. ال urine a good media for bacterial growth، فراح يصير infection and there will be sometimes a precipitation of crystals وال components أو components of ال urine، وراح يصير nidus for stone formation. And unrelieved obstruction almost always lead to a permanent renal atrophy, which is called hydronephrosis or obstructive uropathy. Fortunately, many causes of obstruction are either surgically correctable or medically treatable. Obstruction may be sudden or insidious، يعني ال onset مالته either sudden or gradual in onset, or it can be partial or complete, unilateral or bilateral involving both the kidneys. It may occur at any level of the urinary tract، من ال urethra لحد ال renal pelvis and calyces. It can be caused, sorry, by intrinsic lesions of the urinary tract or extrinsic lesions وتسوي compression على ال ureter أو على ال kidney, whatever. The commonest causes are: number one, congenital anomalies. مثل ايش؟ مثل posterior urethral valve، وتعرفون ال posterior urethral valve يصير بال newborn males. اكو developmental anomaly، راح يصير اكو فد membrane يسد ال posterior urethra، يشتغل كأنه مثل ال valve، فيعيق ال outflow of urine, or urethral stricture, meatal stenosis, bladder neck obstruction. Number two, presence of stone at any level. Number three, benign prostatic hypertrophy. Number four, tumors. سواء كانت carcinoma of the prostate, bladder tumor, tumor بال abdomen وتسوي compression على ال kidney أو على ال ureter, carcinoma of the cervix or uterus, inflammation مثل prostatitis, urethritis, retroperitoneal fibrosis. ال retroperitoneal fibrosis sometimes نتيجة infection أو أي سبب ثاني يصير fibrous bands بال retroperitoneal spaces، فهاي ال bands راح تسوي sometimes stricture و obstruction لل ureter. Pregnancy تسوي أكيد mechanical compression على ال ureter. Number 7, functional disorders، مثلا neurogenic bladders، سواء مثلا من trauma لو diabetic nephropathy, or functional abnormalities of the ureter or bladder اسمها dysfunctional obstruction. نجي كتعريف، شنو ال hydronephrosis؟ هو dilatation of the renal pelvis and calyces associated with the progressive atrophy of the renal tissue. واضح؟ يعني ال dilatation بال renal pelvis وال calyces راح يسوي لنا pressure atrophy of the remaining kidney tissues. سبب شنو؟ سبب obstruction لل outflow of urine. The clinical features: acute obstruction may provoke pain attributed to distension of the collecting system or renal capsule. يعني إذا صار acute obstruction لل urine outflow، ال pressure اللي صار من توقف ال urine flow راح يسوي لنا pain نتيجة ال distension. Most of the early symptoms are produced by the underlying cause of the hydronephrosis، يعني حسب ال cause راح يجينا ال presentation of the patient. Unilateral hydronephrosis، سواء complete or partial، may remain silent for a long period. ليش رحت بدون أعراض؟ لأن أنا عندي الجهة المقابلة functioning، فيبقى ال patient silent for a prolonged period. بس أكيد with time ال kidney الثانية راح يصير بيها compensatory hypertrophy، and sometimes with time، with the progression of time، راح ممكن يقل ال renal function. بس مبدئيا for a long period راح يبقى ال patient asymptomatic. In bilateral partial obstruction، يعني الجهتين بس partial obstruction، the earliest manifestation is inability to concentrate urine، يعني ما أقدر أسوي reabsorption. فإذا ما أقدر أسوي له concentration، ال presentation شنو راح يصير؟ Polyuria and nocturia، يعني increase ال micturition at night. طبعا نتيجة ال stasis of urine، فراح يصير secondary renal calculi، chronic tubulo-interstitial nephritis with the scarring and atrophy of the papillae and medulla. Sometimes the patient presented with hypertension. الحالة الأخيرة اللي هو complete bilateral obstruction، جهتين و completely، فأكيد راح يصير rapid deterioration لل renal function with the progression of oliguria or anuria، طبعا incompatible with life unless the obstruction is relieved. يعني إذا أنا ما وخرت ال cause مال ال bilateral complete obstruction، ال patient will die from acute renal failure. موضوع جديد هو ال neoplasms of kidney. أكيد كل neoplasm، كل tumor بأي organ بي benign and malignant form. نجي لل benign neoplasms of the kidney. Number one هو renal papillary adenoma، small tumors. The cell of origin is from the renal tubular epithelium، found commonly at autopsy، يعني ال patient asymptomatic، discovered either accidentally or following death by autopsy. They are most frequently a papillary، يعني papillary site، فلذلك سموها papillary adenomas. Number two، angiomyolipoma، also a benign neoplasm of the kidney. من اسمها راح نعرف المكونات. Angio يعني there is a network of blood vessel، myo smooth muscle cells، lipoma يعني اكو adipose tissue or fat tissues. Angiomyolipomas are present in 25 to 50% of patients with tuberous sclerosis. ال tuberous sclerosis هو genetic disease، autosomal dominant in nature. ال patient اللي عندهم tuberous sclerosis عندهم multiple benign tumors in many organs، أهمها هي بال brain، بال kidney، ال liver، ال skin، بس كلهم benign tumors، وال presentation مالت هاي ال tumors حسب ال site اللي صار بيه. The clinical importance of angiomyolipoma is largely due to their susceptibility to spontaneous hemorrhage. ليش؟ لأن هي بيها network of blood vessel، فممكن trauma خفيفة or sometimes spontaneous or by accident يصير عندهم spontaneous hemorrhage into the kidney. ال tumor الثالث هو oncocytoma. This is an epithelial neoplasm composed of large eosinophilic cells having small round benign appearing nuclei. المهم عندي ال origin مالتها from the intercalated cells of the collecting duct. ال gross appearance of the tumor is يعني large tan. color, homogeneous, usually well encapsulated. However, they may achieve a large size up to 12 centimeter in diameters and are some familial cases in which tumors are multicentric rather than solitary. يعني يصير يعني more than one focus or can be bilateral if it is a familiar العفو familial tumor. خلصنا ال benign tumors، نجي لل malignant neoplasms of the kidney، وال most common هو ال renal cell carcinoma RCC. ال other name مالتها هو hypernephroma. Occur most often in older individuals, usually in the 6th and 7th decade of life. ال male أكثر من ال female، ال ratio 2 to 1. ال risk factor، ال tobacco هو ال most significant risk factor, obesity, hypertension, unopposed estrogen, exposure to asbestos, petroleum products, heavy metals are also implicated. Most renal cancer is sporadic, but unusual forms of autosomal dominant familial cancers can occur. يعني هو most commonly هو sporadic, but can occur familial in young individuals عندهم ذولي مثلا von Hippel-Lindau syndrome or hereditary papillary carcinomas. ال classification of renal cell carcinoma أقسمها حسب ال histological pictures اللي راح أشوفها بالميكروسكوب، وحسب ال genetic mutation or abnormality اللي ممكن ألقيها، sorry, in these patients. ال most common type هو clear cell renal cell carcinoma. 95% of those patients are sporadic، و98% سواء familial or sporadic عندهم von Hippel-Lindau gene mutation اللي هو tumor suppressor gene. Under microscope، من اسمها clear cell renal cell carcinoma، فال cells are optically clear of cytoplasm with small uniform nuclei, absence of nucleoli، ومتصفطة ال cells in alveolar pattern، يعني small cluster of cells محاطة ب delicate fibrous septa. شو اصيح لها هاي؟ Clear cell renal cell carcinoma. نحفظ ال pathogenesis اللي هو mutation in a tumor suppressor gene called von Hippel-Lindau gene. نجي لل type الثاني of renal cell carcinoma, which is a papillary type. Also occur in both familial and sporadic form, associated with the mutation in MET proto-oncogene, and من اسمها راح نعرف انه ال tumor متكون من papillae، يعني core of connective tissue covered by a layer of malignant epithelial cells. هاي ال epithelial cells تحتوي على scant amount of pale cytoplasm, small hyperchromatic nuclei without nucleoli. ال core of these papillae يحتوي على numerous foamy macrophages. ال type الأخير اللي راح ناخذه من ال renal cell carcinoma هو chromophobe renal cell carcinoma. ال origin مالته منين؟ من ال intercalated cells of the collecting duct. شنو ال abnormalities اللي القيها؟ شنو ال pathogenesis؟ هو multiple chromosomal losses or extreme hypodiploidy. بالرغم من هذا ال multiple chromosomal losses أو ال extreme hypodiploidy, but these tumors have an excellent prognosis. مثل ما نشوف بالصورة، ال malignant cells have a well defined cell border، يعني ال cell border أو ال cell membrane كلش واضح. There is a halo around the nucleus called perinuclear halo، وطبعا prominent nucleoli، واضح اعتقد ال nucleoli داخلها، داخل ال nucleus، وال nuclei شكلها مثل الزبيب، فيصحوا لها raisin shaped nuclei. نجي لل clinical features of renal cell carcinoma. Usually ال patient presented with costovertebral pain، يعني وجع بالخاصرة، palpable mass and hematuria which is usually intermittent and microscopic. بس ذن الأعراض ما راح ألقيها بكل ال patient، تقريبا بس 10% من ال patient يجون هاي ال symptoms، البقية عندهم symptoms unrelated to kidney tumors أو kidney malignancy، مثل عندهم generalized constitutional symptoms، يعني fever، malaise، weight loss، weakness، إلى آخره. ال renal cell carcinoma is considered one of the great mimics in medicine. ليش؟ لأن يعني ال patient يجينا ب presentation ما إلها علاقة بال kidneys، هاي number 1، وتشبه disease أخرى. فلذلك ال diagnosis of renal cell carcinoma وخصوصا بال early stages صعب. Renal cell carcinoma produce a number of syndromes نتيجة abnormal hormone productions، يعني يسوي لنا paraneoplastic syndromes. طبعا هذا الموضوع ال paraneoplastic syndromes of the renal cell carcinoma دائما أجيبه بالامتحانات، وموضوع مهم، يعني لازم نعرف شنو أسباب ال production of these symptoms. Number 1 هي ال polycythemia، يعني increase the concentration مال RBCs. شنو سببه؟ سببه ال release of erythropoietin hormone من ال malignant cells. هذا الاريثروبويتين، ال increased amount of erythropoietin راح يزيد ال proliferation of precursor cells بال bone marrow، فراح يزداد ال RBCs in the blood. Number 2 hypercalcemia، يعني increase ال concentration of calcium in the blood. شنو سببه؟ أولا ال tumor cell حتى لو كانت صغيرة و still confined to the kidneys produce peptides اللي هي شنو اسمها parathyroid hormone related peptide، يعني يشبه ال parathyroid hormone، فراح يسوي يعني يشبه شغل ال parathyroid hormone، فيزيد ال calcium concentration in the blood. هذا سبب. السبب الثاني انه ال tumor cell sometimes يصير بها metastasis، صح لو لا؟ واحدة من ال common site of metastasis هو ال bone. The tumor cells that metastasize to the bone يسوي activation of the osteoclast، فيسوي resorption of the bone و release of calcium into the circulation. طبعا ذول ال patient اللي عندهم metastasis لل bone اكيد ال presentation مالتهم راح يصير بالاضافه الى ال symptoms البقيه، يصير عندهم bone pain نتيجه increase ال osteoclastic activity. ال hypertension هم له اسباب. اولا هي ال tumor cells secrete، يعني secrete excessive amount of renin، طبعا ectopic renin. Number 2 ال pressure of the tumor على ال kidney tissues راح يسوي لها ischemia، وال ischemia وال hypoxia راح increase the secretion of renin from the normal non-malignant tissue. ال presentation الثالث، الرابع بالأحرى، هو non metastatic hepatic dysfunction. من اسمها non metastatic، يعني مو نتيجة presence of metastasis to the liver. الاسم الثاني لهذا ال disease اللي هو non metastatic hepatic dysfunction is called Stauffer syndrome، Stauffer، Stauffer syndrome. ال Stauffer syndrome اللي هو يصير ال malignant tumor cells اللي هي بعدهي موجودة بال kidney will secrete cytokines، وخصوصا ال interleukin 6. هذا يسوي لنا injury لل hepatic tissue، فال patient راح يصير عندهم abnormal liver function test، يعني ال prothrombin time يختلف، release of alkaline phosphatase and other enzymes secreted from the liver. عرفنا هسه شنو ال Stauffer syndrome. دائما اجيبهن ذني بالامتحان. Feminization or masculinization، يعني ال male يصير به feminization وال female يصير بها masculinization نتيجة secretion of hormones. Cushing syndrome اللي هي نتيجة inappropriate release of ACTH hormone، eosinophilia and leukemoid reactions and amyloidosis. شنو ال amyloidosis؟ اكيد تعرفون انه there will be precipitation of abnormal proteins، وخصوصا ال amyloid A protein in various tissues، ومن ضمنها ال kidneys and the liver، the wall of the blood vessels. وال symptoms of the amyloidosis حسب المكان اللي صار به precipitation. Unfortunately, renal cell carcinoma have a tendency to metastasize widely before giving rise to any local symptoms or signs. يعني يصير بيها ال metastasis قبل لا أني أكتشف ال primary site. The most common location for metastasis are the lungs, bones, followed in frequency by regional lymph nodes, liver, adrenals and brain. نجي لل staging of renal cell carcinoma. طبعا يعني اكيد انا ما اريد من عندكم ال management options، هذا تاخذونه بال surgery. انا اللي اريدكم تعرفونه انه ال stage 1 ال tumor اقل من 7 سنتيم in the largest diameter and confined to the kidney، يعني ما طالعة برا ال renal tissue. ال stage 2 ال tumor أكثر من 7 سنتيم، حجمها أكثر من 7 سنتيم but still confined to the kidney. ال stage 3 ال tumor beyond، العفو، in the major veins or in the adrenal gland but with intact Gerota fascia. In stage 4, the tumor is beyond the Gerota fascia or have a distant metastasis سواء لل lung، ال bone، ال liver، etc. واضح؟ وطبعا إذا تلاحظون إنه ال 5 year survival rate يقل ويا زيادة ال stage أكيد، يعني ال stage 1 أكثر من 95%، توصل بال80، توصل بال50، وآخر شيء ال stage 4 disease، the 5 year survival rate is less than 20%. Thank you very much.